Amigas, amigos, estamos en Venezuela transmitiendo para República Dominicana en tu espacio de lapuracrema.net. Roncamos porque podemos. Vamos ahora con el área de béisbol. Es importante hablar de Ronald Acuña, el venezolano que ya disparó su primer cuadrangular con los Bravos de Atlanta ante los picheos del dominicano de los Mets de Nueva York, el zurdo Frankie Meneses. También tenemos más información y esta tarde vamos a hablar de los Dodgers de Los Ángeles, que a través de su pelotero Mookie Betts ha logrado una hazaña interesante. Esta temporada Mookie Betts ya logró su primer cuadrangular y sabemos que este pelotero viene de ser MVP en la Liga Americana, 4 veces guantes de oro y luce como el pelotero número 1 de los Dodgers para lograr este año la ansiada Serie Mundial en medio de las circunstancias diferentes en Major League Baseball por lo que es el coronavirus. También tenemos información de que Aaron Judge, el cuarto bate de los Yankees de Nueva York, logró 4 vuelas cerca seguidos la semana pasada. Jonroneó ante los Medias Rojas de Boston. Y también hablando de los Yankees, tenemos que Masahiro Tanaka ha logrado sendos lanzamientos, buena victoria después del pelotazo recibido el 4 de julio de su compañero Mike Stanton. Esto es Recta Pegada desde Barquisimeto, Venezuela para el mundo a través de Sport Visión y Altagracia TV acá en República Dominicana.